Reeba Hindugire neekuhikibwaho Kakoba Institute Rutagarama. Twine Rutagarama narishi Kakoba Institute of Commercial and Technical Studies n'ahabw'ekyo iwe orikwenda ah'okushomera, iwe orikuronda ah'okutoora, omuzaire omwana akushobeire torikumanya oti hati mbwenu yaakutoora hi, results ka zaashushwire hati tugire tuta, omwanya nigumwe Kakoba Institute of Commercial and Technical Studies. Reka tugumizemu n'omugyenyi waitu. Omwishiki ozayo omureeba. Ozayo omureeba. Osiima. Kandi ku otakusiimire ogira ota? Hakaba hatarimu abandi omu nsi Ku shi? otakusiimire ogira ota? Nooronda ahandi. Hati munywani waawe ku araabe yakugambiire ngu ogu naamanya kukora emirimo naki? Iwe ekikureka eri okukora emirimo, ebya oba aboneire oba ataboneire, Ebyo ebya education. Ebyo bikaba bitari kikuru. Eby'okubonera oku oreeba amaisho gariima. Beitu kwonka ebya education ka element ako kakangumamu kwonka nkaba ntiine kukagira ahabw'okuba abazaire bakaba bashaziremu nkaba ntakibaasa kubagyema nkaba hati nooragira okugyenda omu system y'okugamba obugyenyi mpaka omuhikire aha kugaitwa mbwenu ebyo nkaba ntakubibaasa. So hati wa. Nahabwekyo natandika kugamba obugyenyi obwo, nahati akiriho ari aharuguru aho. Okay. So wamuriima abazaire bi I mean abazaire baikiriza. Namuriima naija nagambira abazaire ngu otyo ngu aho ni haihi, kare natandika obugyenyi. Obugyenyi bw'oku obugyenyi obu ku waabaire oriima, otwara kigambo obugyenyi, oguma noozayo nomuhuuta, nomutwara amaarwa, nomutwara amaarwa. Hati ekigambo okuhuuta kikaba kiba nikimanyisa okutwara amaarwa mukanywa, mugahuuta? Amaarwa nikyo kyabaire kiri ekintu kikuru manya obwire obwo. Amaarwa omu Banyankore nikyo kyabaire kiri ekintu kikuru ky'okunywa ky'okuteera n'abantu communication. Reero bazaho bagaaniira reero muzaho muhikanisa ebigambo bakucwera n'enzigano. N'enzigano nayo ogitwara obeeta obabaagira. Obateekyera. Nangwa obwire obu abamwe bakaba nibateekyera, bajuura esaati obooreka embuzi, bajuura esaati. Abagyenyi. Ee abagyenyi. Abagyenyi baija owaawe. Baija owaawe Obooreka embuzi oti niyo egi. Bagaruka beeteekyera okwihaho oburo, okwihaho oburo n'ebitookye nibyo waabaire oteeka. Kwonka Kwonka enyama enyama bakaba bagyetekyera. Beitu Ruhanga. Obaheereza n'enyabya z'okuteekamu, esefuriya zitakahangire, obaheereza n'enyabya z'okwija kwihuriraho. Otyo. Zimara kusya. Hoona shi omuntu kuza omu ondiijo okateekyeramu, bakaba batakukwesiga iwe owaabataayaayisa kugira ngu nooza kubateekyera ebyokurya biboneire? Ningira nigwo gwabaire guri omucwe gwabo gw'entondo gw'okumanya ngu baatukunira, baatuheereza amaarwa, baatuheereza n'enaaka, mbwenu enyama yaitu etakaagira oku yaaba nitwija kugiteeka, bakyezamu omukono ogu gumwe ogw'embuzi. Bakukuheereza nyineeka. So Ogwo nigwo mbwe baba nibo bakusiira. mbwenu aho ko baba bakunira ninga bakaba bayekunira? Ningira egyo eka Baba erimu ekunire. bakukuheereza bakutaho na n'emitwe emitwe ku oraba wabaga embuzi ishatu n'emitwe eshatu nibagikuheereza. Na n'emirengye ei ei baihana Ahasigara babiheereza nyineeka. enyama bazishutamaho Eh, bazirya mpaka zihwire. bateeka. Obwire bw'okwihura baihura, beegaburira enyama, iwe obaheereza ebyokurya oburo. Baba omu ka yaawe. Omushutama hariya hangahari, nabo bashutama aho omu ruhimbi rwabo. Yes. Barya, baheeza kurya, oteguura. Hati ekyo nikimanyisa ngu abagyenyi bakaba baija kare omu kasheeshe. Kandi baija omwabazyo nibaba nibakibaasa okubaaga bakateeka? Bakaba baija kare nka shaaha nka ina, ina zingahi itaano omwe. Baba bakuhikire. Ohika noboreka ota enyama zanyu nzizi embuzi zanyu Embuzi z'okubaaga? zanyu nozireeta nibazisiima. Baaba batasiima norondayo ezindi? Mbazongoza mbagarukayo noza omu misango y'okutanga kubatanga kuza kuronda ezindi. Nooba ozicumire nozicuma, ozicuma noziriima abanyaruganda mwaza kunaaka kweta abazugisa nimubanza kucuma embuzi ezo kureeba ngu tibwaba bubuzi, tiyaaba nkuru, tikaaba kato, zaaba embuzi z'ebisaju zigumokire. Yes. So ebyo ebyo mwabikora, mwabiheza. Mwabiheza. Baija baakuha omukazi. Mwaza omu kereziya mwagaitwa? Niija no, tibakumpa mukazi. Ku bakumara kuzigisa niiwe noozayo. Yes. Naiwe nozayo noza kuhingirwa. Hati ninyimagininga ngu ebyo byona mwabikora mwazayo naiwe bakuhingira so bakuha omukazi wawe officially. Bampa omukazi wangye officially nagyenda naza aha kereziya nagaitwa. Wagaitirwa nkahi? Nkagaitirwa Mushanga namujweka akatimba. Obwire obwo obutimba bukaba bwahangire. Obutimba bukaba bwabaireho obwire obwo Wagaruka ow'omuhindi. 56 bukaba buri bw'omuhindi omu bahindi. Namujweka akatimba namutaho na motoka. Motoka shi wagiiha hi obwire obwo? Ey'abahindi. Bakaba nibazipangisa? So washutama omukazi yashutama omu motoka. Yashutama omu motoka. Yaaba omugore murungi. Yaaba omugore w'akatimba. Yes. Obwo omwe omu niinye naabaire first person kureetamu omugore w'akatimba omu bwire obwo. Omu kyaro Hati shi abandi bakaba bajwara ki? Na n'omu muruka omu bakaba bajwara boarding reero bakaba baine omucwe gw'okwesangira Nk'abanyarwanda oku bakugira ow'okwesangira, ayesangira yaguma nareebera omwe. Kwonka akatimba, akatimba niinye naabaire first. So akatimba ko otakwesangira? Omugore aija bareeba face? Bareeba face. Okay. Bamanya ngu. Bareeba enyima bakakwitse. Okay. Aka akateekurira ahansi kaaba kaine ab'okukakwatira omu mwanya. Akaine ab'okukakwatira enyima. Ooh! Okay. So mbwenu mwatuura Naagira na aha. best man. Ogwo omukazi we akaba ashomire? Aa. Akaba atashomire. N'eky'okubanza akaba atakatizamuga. Kandi ori omushomesa otendekirwe. Kandi ndi omushomesa. Mwakwatagana muta? Omushomesa na n'omukazi ata. Kashoka noogira oti. Niyo niyo life eyabaire. Life egyo ku wabaire ku mwabaire muruga kugaitwa, wamuta omu nju, omumarizamu okwezi kwona omwarukire, hakaba hariho okwaruka ku wabaire oshwera oyaruka omukazi okwezi kwona. Obwo otaine h'okuza. Ataine ah'okushohora aheeru. Kandi iwe? Nyowe ngumizamu n'omurimo gwangye ninkora kandi tindagumiizemu ninkora. Omukazi niwe yaagumire omu kisiika. So oku otaaha ogaruka, oku ogyenda kukora ogaruka omu mwazyo? Okay. Ahabw'okuba nkaba ninkorera haihi, nikyo kyandeeteire transfer egyo y'okuza Kiziba. So Kiziba ni haihi n'aha? Ni nka mahiro nk'ishatu. Hati obwo Nka mvuga egaari, nka mvuga egaari. Okay. Aha, Mukama abahe abaana bangahi? Iwe n'ogwo mukazi Mukama abahe abaana bangahi? Omukazi Mukama akatuheereza, akatwire abaana bana, aboojo babiri n'abaishiki babiri, kwonka rwagati aho akagiramu purobulemu. Agiramu purobulemu yatwara omu rushekye rwa nyina enda, bwanyima namutwara Mbarara twamarayo okwezi kwona, kwonka obwo nyowe nkanguma ninzayo. Kuza kushuura aine abu baabaire nibamujanjaba amara okwezi kwona bamushemeza baihamu enaaka baihamu eryo eihuri eryabaire ryaza omu rushekye rwa nyinenda baagaruka bahakoma nahabwekyo okuzaara kwe kwakoma aho. Kwakoma aho. Okay. Kwakoma So aho. mwagumya abaana bana bonka. Eh, aguma n'abaana bana twaboorora. Nambwenu abaishiki bo bariho kwonka aboojo bakafa bagizire amaka gaabo. Bambi. Abaishiki abo n'abantu bakuru munonga nabo baine amaka. Ni bakuru. Okay. Kwonka omwe omwishiki omwishiki akaburaburamu yaabura ruzaaro. Bambi. Kwonka kandi ow'okubanza we akazaara. Okay. So Abo nibo baana abu waagumire nabo, nainga Abaana okaija abo nguma waatunga abaana nabo, abandi? abaana abo nguma nabo, bwanyima 1970 obwa Amiini, 97, nkaba naabaire heedimasita kandi. Nkahi? Kiziba. Okagumayo niyo waagumire nooshomesa? Ee, nkagumayo mbiija naagaruka bankurizayo naaba heedimasita Kiziba. Hati hati obwo omuri 79. 77 Naabaire heedimasita kandi ndikweteekateeka kutunga turansifa, naashangisizayo omukazi akaba ari tica. Omukazi omukazi akaba ari omwe aha ba sitaafu? Omureeba Bakaba kurya bamutumire obwongo. ahari sitaafu. So. Nkara tica namushwera. Hati shi kikaba niki. Nashwera owakabiri. Hati kikaba nikiikirizibwa omuntu ogaitsirwe kushwera omukazi wa kabiri? Egyo enshonga kandi tokureba ku twabaire twarugire omu bwire bw'enaaka turi omu bwire bwa Amiini. Obwire bwa Amiini ediini ekabanza yaaza aha rubaju nainga mukasharaho kuba ba kuba nka ba Haji kugira ngu buri omwe agire abakazi bakurenga ahari omwe? So mbwenu n'obu waashwire ow'okubanza mayindi ekaguma neeronda? Neeronda oshomire. Okay. Orugaho orubuga ogwa ahari ogwo orikufonfooza orujungu. Ku waamureebire oti. Ngira nti eby'ediini ka mbe mbikwasize ahansi. Oti ndi naiwe. Nyowe nshwera oshomire. Purobulemu ya kabiri, omukazi akaba atakizaara. Kandi orikwenda abaana abandi. Nooreeba ku ndi omwe, ndikwenda abaana. Nonda oruganda. Kugira oruganda, nshwera. Omukazi aikiriza ayanguha ata kukiikiriza? Nkamureetera yaikiriza. Okamureetera omukazi omukuru? Ee. Nkamureetera naija naamumwanzura nti naashwera manya. Ati it's okay. Yaamuteera n'omu ngaro. Ii bambi. Yaamwakiira. Ahabw'okuba we akaba yaabaire ekimuga atakizaara. Kandi arikusaasa aho aha naakiri n'obumuga. So yaayakiira. Mbwenu hati iwe ogume aha. Nyowe naabaire omuzengyerezi nshwire. Reka ngyende n'ondiijo. Ku barampereze turansifa nooba Ngyende otakuza nawe. iwe. Ku oraarugye kuriya ogire ou waashanga omuka. Ku oraabe ori kuriya obe oine ou waaba oine. Life ka yaakubonereire. Nikwo naabaire ntyo. Mazima. Okay mbwenu otunga omukazi ogu nawe oze owaabo oyeyanjura. Nkazayo naayeyanjura. Kwonka timwagaitwa? Aa kandi noogaitwa na babiri. Okay. Kwonka okajuga? Baakuhingira n'okuhingira? Nabo bakampeereza engaro. Mazima. So ogu Mukama abaha abaana bangahi? Hati n'abaishiki bangye mushanju. Mukazaara abaana mushanju? Na n'aboojo babiri. Mukazaara aboojo babiri na n'abaishiki mushanju. Okay. So Ab'ogwo omuto. abaana abo bari nkahi? Abaana abo, ow'okuhereruka ari omu yunivasite. Ow'okubanza Naakora Murago Hospital. Ondiijo omwojo ondiijo naakora eby'amasharazi we ari aha bamweta Michael Kakama. Reero omwojo ondiijo nawe ari Kampala ogwo akashoma ebya engineering. Abaishiki, omwishiki omwe omwe ou naamugamba ku ari Ku ari omurago. Ondiijo ngugu niwe arikureeta Monica. Nawe ogwo akaheza yunivasite. Ondiijo naakora Mushanga, niwe purchasing officer w'eishomero. Tinkumanya oba nibakyeta bata kyanduga omu mutwe. Akashoma ebya procurement. Okay. Kandi ondiijo naakora omu banka, omu banka ya Mushanga, Mushanga Sacco. Nawe naakora omu banka, nawe akaheza yunivasite. Reero ondiijo omwishiki mwine Adela. Omu baishiki omwe nyinemu abarungu. Nkazaara abarungu, nyine abaka ari omu koregi yaazaarayo abarungu. Hati akaba ari arasisitiki. Hati obu ndi heedimasita naashara amagyezi naamwohereza omu koregi. Mazima. Ii, Ka waakozire kugira ngu omukazi waawe agire omurimo guri official arugye omu bya Yaakundire kibaruha. obushomesa Yes. ka aze kutunga certificate. Waamwohereza omu koregi. Obwe meanwhile Naamwohereza omu koregi. orikumwoherezayo waamutweka abarongo. Naamutweka abarongo. Nambwenu naheza naheza naka course ye akagiheza eine abarongo akandetera abarongo na certificate. Ka wamugobire watunga ekipapura ky'obwegyese n'abaana babiri omurundi gumwe. N'abaana babiri omurundi gumwe. Ezo t'embabazi. Nawe ku yahikire yagumizamu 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 yaruga omu bya primary. Hati nawe mbwenu akashoma diploma. Mazima. Obu ori aho omu nju Obu omu. ori aho n'omuntu mukuru. Mazima. Obu ari aho nambwenu ahuumwire nawe ahuumwire teaching profession kandi akaba headmistress. Eeh. N'omuntu mukuru mbwenu hati hati ni kansara w'abagurusi. Mazima. Nari abakaikuru. Ka waakozire ekyafaayo. Okakora kikuru. Wa empawaringa omukazi. Okakora kikuru aha ku empawaringa omwana w'omwishiki. Karya ka element k'okutagira oshomire. Yes. Nkaguma nkaine. Mbwenu ku nahiirirwe Ruhanga akampiira Ruhanga. Ruhanga niwe yampiire ogwo omukazi. Ahabw'okuba ka element kangye kariya. Akaija nk'ekiconco. Nkansaba Ruhanga hoona shi naaba omwe, naashoma omwe omu ka yaitu. Buzima pe. Mukama yahurira eshaara yaawe. Mukama akahurira eshaara yangye ishaara. Mukama akahurira eshaara zangye. Yes. Yaakuha omukazi Yampa murungi. omukazi. Yaashoma. Yaashoma. Yaakuzaarira abaana. Yanzaarira abaana. Mwayombeka eka nungi. Okay. Aha dakiika egi niinyenda kukumanyisa ngu Kakoba Institute of Commercial and Technical Studies nibashangwa omuri aharuguru wa Coca Cola Factory omuri Mbarara kandi nibakwakiira gye, nibakutwariza gye n'ekishare kyabo nikibaasibwa buri omwe. Nyikiriza tuhuumureho. Reeba Hindugire neekuhikibwaho Kakoba Institute Rutagarama.